Pano ndipanyanso voice box pamene timakambirana nkhani zokhudza ndale kanizidwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye pano tabweranso ndi bambo Comrade Mtanyiwa amene wanditha kuchokera ku bungwe lija la Malawi First, ndipo iwo wandithu angufuna kukambapo zoti zitatu za khadi la umembala kapena kuti membership card imene bungwe la Malawi First layamba kupereka kwa mamembala ake. Ndi Comrade Mtanyiwa afuna kuwatsimikizira mamembala a Malawi First komanso amalawi onse kumene ali kuti khadi la Malawi First si khadi la unzika kapena kuti khadi la boma limene atha kugwiritsa ntchito pokavota. Izi ndi zolakwika. Khadi la membala la Malawi First ndi khadi lokuti munthu akhoza kugwiritsa ntchito ngati umboni kuti iyeyo ndithu ndi membala wa bungwe lija la Malawi First, kuti anthu amukhulupirire kuti iyeyo zimene akupangazo akupanga mu dzina la Malawi First, osati kuti atenge khadi limenelija ngati ID yoti akalembetse pokavota. Pamenepa pamene Comrade Mtanyiwa afuna kuti akonze modo yawo lero pano pa Nyasa Voice Box. Mwaswera bwanji okondeka nonse. Ndifuna ndikutcheni okondeka chifukwa chonena kuti amalawi ambiri panopa m'maso mwawo munayera. N'chifukwa chake ndikufuna ndikutcheni okondeka. Amalawi amene mmaona patali ndipo mmadziwa zonoti izi ndi zabwino izi ndi zoyipa. Mwaswera bwanji chigawo chakumadzulo kuno konse kumene muli. Nkhani imene ndabwera nayo chigawo chakumadzulo kuno ndi nkhani ya makhadi. Ndikufuna mundimvese bwinobwino, ndiponso ngati anthu ena samayimvesesa atumizireni mauthenga kuti ayimvesese bwinobwino. Ine ndine Comrade Mtanyiwa.